Good afternoon, country people dem. Plenty glad for join wuna for Equinoxe Tori House. Tori for this afternoon, Pidgin News Debate. Wuna sabi say we dey turn back for the trong tori dem wey e pass for inside the week. We go talk palava dirty wey don develop all corner for inside Douala here. We go so so talk palava for big day for work people dem wey e pass and palava for bilingualism wey e be pass for that side so for Besseke, wey na place wey Ngando e be dey pass. Sabta for Northwest Southwest, e dey for inside tori for this afternoon. Sabi say inside the week, dem be thief principal for St. Bede's College for Akyinkum for Belo subdivision for Boyo. As wuna take hear am, na so sef sef dem left Father Niba inside the week. All this tori dem so, plus condition wey we school dem dey so so suffer, even as wey dem talk say 2035 we go go for before, we go talk am this afternoon. My stranger this afternoon, one na you, Oga Eric. Good afternoon for you. Good afternoon, Ambassador. I wan thank all the team for Equinoxe wey permit me we be here, make we talk the issue dem for wey dey shake our society, Cameroon. All right, another person na Mola Junana. You don ever talk say that name, that title, I no get for forget am. Mola, good afternoon. Afternoon, Mr. Ambassador. We know say we get big big story we get for broke am this afternoon. Wuna no shake, wuna remain, wuna go enjoy am. All right, na my stranger dem that for this afternoon. Chapter for this afternoon, we don talk. We go begin na with the palava for dirty for inside town. Plenty people dem for inside Douala now, dem don dey confuse whether company wey dey look out dirty, e dey for town or e no dey for town. First one wey we go enter for inside, na for inside market for Douala here, for tell wuna say this chapter for dirty, e don enter for all side for inside market sotey wey e no dey. We be go for market for New Bell and even for market for Dakar, na Douala 3 and Douala 2 municipality wey we be enter so for inside this week. Make we enter to show wuna as wey market dem don be for inside Douala here. Population for Douala e dey ask na question whether true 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 Douala e get company wey dey look out dirty or e no look out am. This one na New Bell Market under Douala 2 wey we prefer land for dey, country people dem. Dirty e flop for all corner. People dem sef sef dey just tanap na for corner dirty dem dey piss, and the dirty sef sef e dey add na all day. As wey people dem dey make business, one wey dem don rotten, dem dey for dey. No man e no get time for even kam do am. One wey dem barber head too, dem dey so so kam throway their cutting. Na so so for the same place. Dirty inside market, business people dem sef sef, dem dey sell the dirty for inside Dakar market. That one wuna dey see am. The woman, e don finish make e market, e dey kam throway dirty on top dirty, e no even care about this palava. Na Douala that face for some plenty Douala market dem, as wey we see am inside the week wey e just finish. Company wey dey carry dirty, people dem dey ask question whether na tire wey dem don tire for work or na say dem don only decide say as when gomna never pay dem money, dem sef sef dem no go do the work. That one na chapter 1 for inside dirty wey we see am inside the week. Na the make we take people dem to show people dem say no be na only for inside market wey the dirty dey, even for street dem, quarter dem, dirty e so so dey for corner. People dem don confuse. Make we enter for inside quarter dem, big big quarter dem wey dem dey for inside Douala here. We be turn turn for Akwa here, na so so dirty. We go sef for other place dem, dirty sef sef e be so so be dey. Make we enter now so for inside quarter dem for tell wuna say this dirty no be na only palava for market, but na so so palava too for inside quarter wey people dem dey shidon. Na man yi market place that for before dirty dey dey. E no even get time for talk say wetin, make e comot the dirty. Even for before people their front door, we dey meet up the dirty dem plenty plenty. No man e no dey for talk no nothing. Even gutter hole, dirty don flop for inside sotey water sef sef e no dey pass. Man e make pineapple, e throway the dirty, na fly e dey dey. No person e no dey for see am. Gutter hole sef sef wuna dey see am, water don tanap for dey sotey e don rotten, no nothing. No person e no dey like say e dey show say e get heart for do comot the dirty so for that side. So the big question wey people dem dey ask, company wey dey look out dirty, na tire wey e don tire or na say e no wan do e work again? Na the question too that wey I go put am for you. Mola Junana, Douala for inside Cameroon now so, any quarter wey you dey pass, you must to lock your nose. When you see this kind of thing, plenty people dem go talk say na me and you dey cause am, but company too wey dey carry dirty, wetin you get for talk for the company for seka say the thing don too much? You know say, Mr. Ambassador, about a month ago, the general manager for this company wey dey carry this dirty, Mr. Ngapanu, e be talk hopefully say dey so dem never pay their bills. And we all know say dey so we all wey dey work for here, some given percentage dey reduce am from we salary, but dey give am for maybe this people dem for carry come maybe pull up this dirty dem for quarters dem. But why their bills dem no be paid? Na why that wey some of the workers dem dey be reluctant for work, because dem get arrears, salary arrears dem. And secondly, we don discover am say dey so the load of work e already be more than this company. So dem need now for employ more, or if possible, dem get a second company wey get for take care of this. But all this one e just be na because say dey so we no understand ourselves. That money wey dem collect am every month from we salary, e dey go wuside? Why e be say this Hysacam wey dey take care for this thing, dem no dey give dem that money wey dem deserve am? Look at the consequences dem. Mosquito don over plenty now for Douala because dirty dey all over, sick over dey. People dem be lie for, dem dey now for Laquintinie, dem dey for clinics dem, just because dem suffer from malaria. Dirty over plenty for there. You go see a worker like Mirabeau wey dey for hospital now, wey dey work for Hysacam. 2 months e never get salary. E even sick just because say dey so Hysacam get problem. So we really ask ourselves, wuside this Cameroon dey really head to? We dey go wuside? Na say dey so na end of the world or na end of Cameroon or an end of a regime? Anyway, with time we go understand. Now, Oga Eric, all we dey for Douala, you dey na for the other side for Douala. Plenty people dem call am say dem dey call this side say town. That one na side na, I no sabi whether na village. But na the same thing wey you say you dey see am for that side. Of course, of course. Dirty dey for all corner. For that side bad because you know say traffic first dey for bush. That mean way no even dey for even camion wan cross sef, way no go be make dem cross come carry the dirty. That matter for dirty na matter wey don overstay. Me, I no dey even accuse the company Hysacam. Na the way wey dem dey manage the problem, because na problem wey all media don dey sing am, all man dey sing am. No only for Douala here, na all the problem dey affect all Cameroon. No na problem only for Douala. All man dey complain about that dirty. Me, I dey ask am whether some person still dey inside the country wey dey look over Cameroonian dem. Authorities, I no know place dem dey. Our senator dem wey dem just put the nana so for chair, I no know wuside dem dey. Our elite dem wey dem dey for Yaoundé wey dem dey represent we, we no know wetin dem dey do am for there for make am make people dem dey sleep. Me, I dey feel say sometime government, whether na some plan for make am make some epidemic enter our country, make e kill our mama, our papa, our pikin dem, make we reduce small. Me, I feel say that palava dirty, e get limit because I be hear Tone Tone that other day for some other TV. E be talk say motor dem need, dirty overflow for road because road dem no fine. Motor dem no fit go reach for the place dem for carry dirty. Who be get for fix the road dem? Who dem be get for fix the road dem? Na we go carry sansan for our head go dey throw am for road make motor dem dey pass, or na we for dey pay people dem make dem go pay? I hope say even that mami dem wey dem dey sell for market dey any morning time, that money, that one one dem wey dem dey give am for market so, na Tone Tone dey take that money at the end of the month, because that marché central, that big big market dem, e dey go na all that money dey enter, e dey go na for Tone Tone office dey. The other small small market, e dey sell am na for mairie dem. So make e take that 100 that mami dem dey send am for yi, dem dey pay that tax dem, make e put dem for good condition, make dem dey sell their market. If a mami finish sell for that kind condition, when e come house, no nurse no fit do yi apart of sick. E go like start dey hot na hot, say malaria, malaria, send am for, maybe na malaria sef go take yi sef finish am, say make dem put am for mortuary. So I feel say sometimes na some plan wey government wan finish we o. Make dem tell we. So for you, if for this kind condition so, if dem tell you say make you choose, say make dem add more work people dem or dem bring second company wey go dey carry dirty for town, na which one you go enter for? Me, I prefer say make dem talk, make dem aim offer, make dem aim the offer for market. Make dem say offer for carry dirty dem for Douala, make company dem wey dem fit be able for do am, make dem come put their doki dem for down. Dem take like four company dem, tell say, bon, you na Douala 1, you na Douala 2, you na Douala 3. Dem wuna start arrange now, you go see how e go waka. But you go for Douala, you go see Hysacam. You go for Sangmelima, na Hysacam. You go Bafoussam, na Hysacam. You go for Buea, na Hysacam. Hysacam na wetin? Na kombi. We no wan make publicity for dem. We no wan make publicity for that. No, we sabi say na the same company, because when you talk for company for dirty, na one. Na one e dey. So for you, you feel say make dem take plenty plenty people dem or plenty company? E no be normal say we dey for 2018 wey you go meet na only one company dey manage some one problem inside some country. E no be normal. Dem get for take plenty company, dem make competition be. When dem see say this man dey work fine, this man dey work fine, dem put the man for corner, dem take different man. So that when the man go know say if e no make am so, the man go take yi place. That time all man go struggle for work the work. As long as na one man go dey work that work, you go outside, you go meet up the very person, you go dey high up. You dey see am, no man, even mayor, no mayor no even stand for media come dey hala. You go for their office, all man know their office, mayor know their office, delegate know place wey fit see the manager for the office. Wey no fit go for there hala the person say na wetin dey pass for my town or na wetin dey pass for my constitution. Why dem still dey for my place? Tell me why. E take measurement. The other day I go for Marché Central, dey see na Hysacam dem dey carry, dey see na inside tricycle. That small that small wheelbarrow. That wheelbarrow dem get three tire so. I see Hysacam dem dey throw the thing for there. I wonder say wusai that big camion don go. That mean say even money sef for fix that motor dem don finish. Whether you look am so, sometimes you look am so, if you go make audit for that Hysacam, if you go look am so, na détournement don overpass for there. Now, Mola, I wan ask you if you say e drive you back for this palava say make dem left power e flow for down. Yes, na a solution that if at all so for fit put into practice this decentralization or federalism, e for cause that, e for be a solution to this problem. Why? Because at least if at all say dey so each and every state for fit manage the day-to-day activities dem, like the company for do everything possible for work fine, because if be say no work fine, dem go choose another person or dem get for punish yi. And secondly, even this dirty dem wey dem throw am all over, e just mean like say maybe the people wey dey manage the thing, dem no wan help we Cameroonians dem. Because we fit even exploit this dirty dem for create even energy, or why not manure wey fit help people dem for other places dem. Because this na just wastage of resources dem this. So I just even ask myself, people dem, we really love this country. How come say dey so dem really take money, people dem dey pay so that make dem carry this dirty dem go, but the money e no reach that people dem? Wusai the money be go? Wusai the money dey go? Wusai we dey head to? So I just feel say dey so make we just get for wake up. All we dey sleep, make we wake up so that we look for a solution to this problem. Then just for conclude, you go see am say when you go for around Bonamoussadi, you go for Bonapriso, Bonanjo, you go see am say dirty no dey there. E dey. It's clean. When you go for For some house dem, for that authority house, their front door dem, you no fit see that kind dirty. Dem dey, when for morning time, you go see as dem go sweep their door dem. But we go dey for the car for poor quarter. Na we go for die. But make dem remain for country. But Mr. Ambassador, Na fine thing. But Mr. Ambassador, another blame too, na say I dey even blame we too, we Cameroonians dem, we the consumers dem, because I no understand say dey so you go go like town like Village, wey at least people dem get plot, dem get land. Dem go even sweep their house dem paper, dem go prefer go throw am for road so make Hysacam come carry am. Meanwhile, dem fit even dig some hole, dem throw those papers dem wey dem know say at least tomorrow e fit decay, dem plant even planti for there. Person go even weed grass for yi compound, instead e go throw am for road so make Hysacam come carry am. Go even side for their plot, dem fit find some given area, dem put the grass dem dey, either dem burn am or dem make manure for there. So na just this laziness or, if possible, mismanagement sef for Hysacam, for this company work. All right, we go left this palava for dirty. We enter for palava for big day for work people dem. Big day for work people dem wey dey so e be pass for the week for Douala here. The march pass wey e pass, e be dey na for under the eye for Oga Governor sef sef, Samuel Dieudonné Ivaha Diboua, wey dey dey. Part one for this ngando, e be dey na say wetin dey give people dem wey dem be don do correct work musanga. And part two for inside the one, after wey dey give people dem wey dem don do correct work musanga, part two for inside the palava, e be dey na march, march, march for this side so for Beseke. Sabi say big day for work people dem na every number 1 day for inside number 5 moon wey e pass. As wey I talk, part two, e be dey na for company dem, work people dem for do their march, march, march with their new clothes dem wey dem don sew am. That one na one of the thing dem that wey we see am for inside Beseke. Another thing wey we go jump enter for that side na this confusion wey e dey ever be all time for side wey dem dey march for place wey dem call am say Beseke. Make we jump enter for this other one wey e dey so na confusion for inside Beseke. Sabi say all time when the march, march, march e dey pass, na only for people dem for so so dey confuse. Na the place this wey march pass e dey start, and for that place all company dem get for tanap for line, no disorder. But police people dem, gendarme people dem, all dem sef sef dem be lost sense for inside this palava for company dem wey all man e be wan go march. Sotey e make am some other people dem sef sef for seka fear say some accident fit pass, all dem dey start take na gunshot for run comot for inside that plenty place wey people dem be don already start fight. If you wan look am fine fine, plenty of the people dem dey run na only for seka fear say make something e no happen dem. Plenty people dem dey get wound. Dem no be dey run na for seka say dem don knack some man or anything. Na just for seka fear wey e make dem dey run. Sometime e be wey gendarme man sef sef e no be fit for control, all man e just dey pass, e dey enter. For Douala too, we see another one thing wey be sweet we plenty. Na this palava for bilingualism. Yes, palava for bilingualism wey dey be show am for we for Douala here. Make we enter for Beseke for talk say wetin, since wey this man wey dem call am say Samuel Dieudonné Iba Dubois e shidon for here, according to wetin wey we sabi, all thing e dey wan do am na English and French. First May dey for French, First May e dey too for English. That one na correct thing, yes. 1er May 2018, Douala, and 1st May, very good. Fête internationale du travail e dey dey, and dey show we say na number 132 edition. Mistake no dey there at all at all. Yes, mistake e no dey. After the one now, so we enter for English. International Labour Day, correct. But the number how many na that? 132 edition. Na for there wey small mistake e land. E mean say wetin? Na copy paste dey do the one, or as wey dey sabi say na 132 for French, dey sabi say na TH. Automatic e get for be too for English, and edition e no be get for be with accent. Na some of the small mistake dem that wey we see am for Ngando for big day for work people dem inside Douala here. Make we take wuna now so we go for different place. If for Douala here the Ngando pass fine, for Bamenda, how e pass for under Momo Division? Oga Absalom sef sef na SDO for Momo Division, country people dem. Na yi sef sef e be look out the Ngando as wey e pass for that side. But sabi say Ngando e be concern na only some few people dem. Chair dem be dey empty. Place wey dem leave am for Igwe dem for shidon, e dey empty. And even sotey time wey dem start make march march march, no man e no come. Grandstand sef sef, as wey we see am, plenty people dem, dem no be come. We get at least two mayor dem wey dem no be come for that side so for march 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 for inside Momo Division. All the ones wey dey pass na for seka this chapter for Northwest and Southwest. How many council dem dey march for under Momo Division? Two. Njikwa Council, how many people dem march? One, two, three, four. Na all dem that. Then another council too wey march na Mbengwi Council wey e plenty small. Na the two council dem that wey dem march for tell we say true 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 true, palava e dey dey for inside chapter so for Northwest and Southwest. So Maulana, now we don turn for Douala, we don go for Bamenda, you don see am with your eye. Big day, e be dey na day for glad say you dey work, or na day for you for shidon check how the work wey you dey work e don make am make e go for before? Ambassador, e just be na say dey so, we Cameroonians dem, this particular day, 1st of May, some of we, we no even know why we dey celebrate this day, wetin e be all about. Normally, this 1st of May na day wey employers and employees dem get for shidon for round table, dem see problems wey don get am within the year, how dem fit ameliorate their working conditions dem. Na the main objective that e get for be. But today, we even discover am say na just day wey maybe employers dey just call some people, dem go give dem chop and mimbo, make dem drink, dem be very happy. I go begin with this theme for this year, or the translation wey dem make am from maybe French to English. That one na a whole disgrace to the English community for Cameroon. Why dem no fit respect people dem? Dem mean for say dey so for this Littoral, Anglophones dem no dey, wey for tell dem say, "Okay, abeg, wuna translate we this for English"? Dem mean for tell we say dey so for that office so Anglophone no dey wey for fit edit maybe the spelling or the information get for pass? Why dem get for disgrace we so? Then dem go say dey so, social dialogue, a factor for the promotion of a decent job. Since when social dialogue be a factor of production? I dey talk only social dialogue, social dialogue. Why dem no fit put am into practice? Dem put am into just slogans, meanwhile dem no fit practice am. But why? Dem dey deceive na who dem? Dem talk of social dialogue, meanwhile some another part of this country, people dem dey cry, dem dey suffer, dem dey die, dem dey ask for this social dialogue, dem no fit put am into practice. But dem come put am for we for dey say social dialogue, e be a factor promotion of a decent job. But dem no put am into practice. E be very, very achy. Then all over, people dem even march, like even see for Northwest dey, people dem march, dem say dey so Labour Day. Seats dem be empty. I dey ask myself say dem deceive na who dem? Dem really deceive na who dem? Dem no even reach up to 30. Then for dey, dem dey march, dem say dey so, okay, promotion of economic growth for this country. Which economic growth dey for this country? Companies dem dey for Bamenda, dey for Buea, dem don close their doors. Dem no dey work again. Dem don lay out workers. And dem know very well wetin be the problem. Dem no fit solve the problem, but dem insist only on social dialogue for media dem. Dem wear their coats, police people dey all around for protect those people dem wey dem dey make speeches dem. So please, make we wake up, make we wake up. Oga Eric, big day for work people dem. We don turn around. Big day for work people dem. Na normally that Labour Day get for be na day wey workers dem e dey ask their need dem for their patron dem, wetin dem need am for make am make work continue to go fine. Me, I be feel say even me for my own place, I be know say my workers go come tell me say, patron, patron, today na so. So I want am make from next month na so we go dey do, make you do so, make you do so. But e be surprise me wey dem come na come tell me, ask me say, wusai we dey chop or wusai we go drink the mimbo. Then I give dem the position, dem come meet me for there. Then we start make enjoyment. So I hope say when you dey talk now, so dem dey catch you. So me, I feel say that day na a day for reflection wey all man get for shidon, see wetin e need am, see wetin e fit ask am for yi oga, tell yi say, give condition dem, make even if some small problem dem dey for company, make e come tell say we fit do so, we fit do so, we fit do, make thing dem dey go before. Then for that palava bilingualism, I feel say as my brother don talk, e don almost talk all thing. Na very big disgrace for Cameroon. Na one of again of the proof dem dey show we say Francophone dem wan continue do thing wey Anglophone dem get for do am. Thing wey dey na since the country, if dem know say Cameroon na bilingual country, make dem know say Francophone man no fit do thing for Anglophone, Anglophone man no fit do thing for Anglophone. Make dem leave thing dem for Anglophone dem for Anglophone dem. Make dem leave thing dem for Francophone dem for Francophone dem. Make country go ahead. Na the problem that we get am since. Dem wan only dey show say no, dem dey work, dem dey work, dem dey work, dem dey work in collaboration. Na one proof again that dey show we say since wey we dey talk no nothing, dem no do no nothing. Na e dey really show we say na Francophone man do all that thing dem. Yeah, but we get for appreciate, we get for clap hands small for Samuel Dieudonné Iba Dubois, because since all ngando dem dey pass, if you wan look am fine, dem dey wan try for make English and French for show say Cameroon na two. Me, I no fit talk say I dey clap hand for Samuel Dubois, yeah, governor. Me, thing wey I fit talk na thing wey dem do am, dem dey call am say camouflage. So when you wan hide small fire, you wan cover fire, then tell people dem say fire no dey. Smoke go lie, because smoke go burst that small small. Yeah, the comot, people go see smoke, dem go tell you say fire still dey under. Okay. So na thing that you do am, make e go openly. If for fit put a commission for Anglophone, tell girl dem make dem make am, dem for make am so that oil no for be. So e dey really show we say na the problem still continue. Okay. All right, we go left palava for Labour Day. We enter for inside this palava for Northwest and Southwest wey all day e dey so so go some kind of way. Make we take wuna for compound, for school compound for St. Bede's College for Ashingkam, na Catholic college wey dem sef sef dem be wake up very bad for Monday morning, number 30 day for inside number 4 moon. Na for inside that school compound wey dem thief principal and even chaplain for inside the school. So for that side, so for Bamenda, make we go for Bamenda side for St. Bede's College. We talk this palava for inside St. Bede. Na the school that wey mami dem, after wey dem hear say dem thief principal, Reverend Father Liba, all mami dem start kam take their pikin dem. Pikin dem be dey pack their thing dem comot. E be dey na Monday, number 30 day for number 4 moon, 2018. Even governor sef sef, after wey e dey so e hear the tori, governor and even the DO for that side, all dem, dem be land for inside St. Bede's College for see wetin, see for their eye wetin wey e dey pass for that side. Dem be meet up some small school pikin dem for there, dem talk with dem and dem talk for dem say make dem no fear, say things dem go happen fine fine. But sabi say principal Father Mbe, inside the week, dem be last do wetin? Dem be last see Father Mbe for that side, or Father Niba, as wey dem dey call yi for that side so for Bamenda. So na one of the thing dem that wey e pass so for inside the week, as wey fear e be enter for school pikin their heart for St. Bede's College for Ashingkam. Na dey make we go now so for that side so for Muyenge. Na dey make we go for Muyenge side for talk say e be dey na some wowo day too for people dem wey dem be shidon for Muyenge, wey dem be wake up too for morning time. E be dey na fire wey burn burn their house dem. No ask question who be dey burn that fire, who be dey burn house, who put people their house for fire. But all people dem for that side, dem dey try for blame say na for seka the gun wey dey hala for inside Muyenge. Make we take wuna go for Muyenge side for talk this palava, so so palava for Northwest and Southwest, for that side so wey na so so fire e burn plenty people their house for inside Muyenge. Plenty of the Muyenge people dem now so dem don run comot for outside. Dem dey shidon na for inside bush for seka say dem no sabi wetin wey dey come. Sabi say Muyenge na one of the village dem wey dey for under Muyuka subdivision, and na for there wey plenty cocoa e dey comot. Na the suffer that dem be suffer inside this week after for seka gun wey dey hala, dem burn plenty people dem house for that side so for Muyenge. So, country people dem, na so so for inside this chapter for Northwest and Southwest. Eric, we don see thing wey dey happen. Sotey today, dem dey thief, leave am, thief, leave am, burn house dem, people dem dey so so shidon for bush. All people dem don dey talk. International Crisis Group for inside the week too, e be talk say Catholic Church, e fit be na the church wey fit come bring peace for country. Wetin you check? Me, I feel say the solution for this problem na say make all dem shidon for down. We know wetin dem dey ask am. We know wetin our brother dem dey ask am. Make we shidon, arrange am. Make dem give conditions dem. We dialogue, we fall for one talk. Then thing dem go continue. So me, I feel say, according to me, I feel say thing wey dey happen for Southwest now, man no fit blame, you no fit blame this side or this side, because e dey go up, come down, confusion over there. But I no fit talk with 100% say army don do this or the other one side don do this for 100%, because now so e dey over confusion, because dem no even permit again make dem enter that zone anyhow for look thing dem. Me, I feel say, I know say people dem dey wey dem know wetin dey pass for there. Peter Mafany Musonge be dey for there. E know who dem dey burn house dem for there. E go for hospital there dem. E hear comment dem for people dem wey dem don shoot am. E know who dem dey shoot. E know who dem dey burn house dem for there. No na we go sotey dey kam talk am for media dem who dey burn house. Make kam for media tell dem say na person dem dey, na people dem dey wey dem dey burn people their house, na people dem dey shoot civilian dem. Why people dem dey run villages dem? You dey go for Southwest now so, no man no dey for villages. No man no dey. And mami dem don go move mami dem for house dem because dem be dey burn house dem. Dem be forget, dem no be even care whether people dem. Old mami dem wey dem no Dem no be even, old mami dem wey dem dey sick or papa dem dey sick. Dem no, people dem dey kam burn, dem no even care whether person dey, dem just dey burn, dem dey burn people dem inside the house. So I no feel say na people dem for that village dem, na people dem for that village dey burn that house, because any man must get relative around there. So na people dem dey comot different side, dem kam do that kind atrocity dem for that place. So make that Peter Mafany Musonge dem, as dem be go for there, dem take point dem, testimony dem. Make dem come for media dem, tell dem, tell we wetin dey pass. I no know wetin dey. E don go for there, go visit hospital, go visit house dem don burn. E don hear comment about people dem don tell dem wetin dey pass for there. Why no fit come for media talk wetin dey pass for there? Dem dey go hide now. Now, who go give you now the real information? Because we know say dem don put dem for there, make dem make am make thing dem waka fine. We dey see am say even dem dey play na mago mago play. So na very big shame for that commission. For that commission wey dem be put am, wey dem no fit come for tell we wetin dey pass for there, because we will get information. Na so we no get, e no be na sure, e no be confirm 100%. But no say na people dem that wey dem don go for there, dem don hear comment about other people dem dey suffer, wetin dey pass for there. Dem no fit come talk, dem no fit come talk. No need. That mean thing dem still dey as e be dey. Now, Mola Jules Nana, na so so kongosa e dey talk. E mean know say tori people dem, dem be glad their big day for inside number 3 day for the month. And most of the time when dem wan go for before ngomna for take true true tori, e dey hard dem. So dem dey ever be na kongosa, kongosa. But most of the time, kongosa e dey be na true. We don dey see thing wey dey happen every day. You dey hear na say uniform man, normal man, people dem don die. All the one dem so. You feel say true true, according to wetin Crisis Group e talk, na Catholic Church e fit come bring people dem wey dey fight with ngomna for on top one table, say make dem make peace last last? Me, I no get for maybe limit myself only on that Catholic Church. Because why? 1 month no dey pass say me I no go Southwest. And when I go Southwest, I go like make population understand say this so. not up to 5% of Anglophone population dey out for secession. A majority, about 90% of Anglophones dem, their main objective na for a good living condition. Dem want say make things dem waka fine. But politicians dem, dem dey hide behind this word say secession for make things dem go worst for Southwest and Northwest. If wuna go for there, you go see dem dey burn houses dem. Yes, we no get any legal proof for know who dey burn those houses dem. But I be very, very sure say some of dem, dem know who dey burn these houses dem. E just be na say now say e don be na a big business. A big business. Why? Because I be very sure say some of those high-ranking officials dem, their belle full now because of this crisis wey dey go for there. So I dey ask we president say the earlier we seek for a solution, the better. Because if this condition e continue so like till December, I doubt if we go be able for solve the problem. People dey die. And make we remember say dey so when two elephants dem dey fight, na grass dey suffer. And those peasants dem, those poor people dem wey dem burn their houses dem, want make dem go outside, dem go do na how? Even for chop, e pass dem. And another thing we dey forget for know say dey so, the after effect of this burning, we go feel am as from next year for Cameroon here. Because chop wey these people dem get, dem dey cultivate am, send am for we for this side. Dem no dey cultivate am again. People dem no dey go bush again. So by next year, we go see even cocoa, plantain, the price dem go very high, and we all go suffer. So I dey just beg all we, especially government officials dem, people wey fit take decision for this country, so make dem try for see into this problem for a dialogue. As people dey cry, dey say na dialogue, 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 because you no fit fight against your population, say you succeed. We see for Syria, ever since we hear say government dey fight against the population, till date, no solution. E dey still go on. So we no wish make e continue for Cameroon. We like peace. All we want na say dey so, make we be free for be for we country. Make any man be able for work and enjoy the natural resources dem. All right, palava for Northwest and Southwest dey craze, we close am for now. Make we talk small politics. We take wuna go for Mbouda. Inside the week too, e be dey na time wey Oga Osih Joshua, wey get for drag rope with Nkunkuma for 2018 vote for get new president for country, dey give flag official for before population dem for Mbouda for that side. So e be dey with the chairman sef sef, Ni John Fru Ndi. E be dey na one for the plenty waka dem wey dey get for make am for the whole Cameroon for show Oga Osih Joshua. As wey e be take chair one time, e take microphone, Oga Osih Joshua, e promise work people dem say wetin? Say now so e sabi say dem dey suffer, but time wey e dey so, dem go follow yi for back sotey e enter for Etoudi. Work people dem, dem go dey get better money wey dem go pay dem after wey dem don do their work. Na so too e talk for population dem say make dem no shidon for under one man e corner for 7 years, dem dey lock their eye like say dem only lock dem. Even palava for vote, e so so talk for people dem say make dem continue for write their name for inside book for vote, so that that day all man e get for vote. Sabi say this waka wey Oga Osih Joshua start am na one of the promise dem wey e be make am time wey dem be put yi like man wey e go dey drag rope for with Nkunkuma when vote for 2018 time e go know, or wey we go sabi the time e go be one of the candidate dem. Now, Mola, we don see Osih Joshua, Pa Ni John too be dey for yi corner. You feel say this style wey dem start am, e fit make plenty people dem for come for that back? We sabi say na one of the strong opposition party for inside Cameroon wey don dey worry place. Yes, I dey give that respect for this particular party, though I no fit just pronounce the name for the party now for avoid any publicity. But at least, so one professor for this country be talk say dey so, aeroplane no fit enter inside motor, na motor fit enter inside aeroplane. Na for just talk say dey so, I dey ask these other small small parties dem make dem understand say when person pass you, you get for carry yi bag. When you get for carry yi bag, you get for understand very well your position. Because I don understand say Cameroonians dem be very, very limited. You go see a Cameroonian wey get yi party, e no even get a municipal councillor. Instead for put their heads dem together for say how we go make this country change, e instead criticize na another party wey get even municipal councillors and senators dem. Yi main reason na say dey so if be say e fit sabotage that other parties dem, e go be very happy. Meanwhile, yi own challenge no be na that party. We get for be together, seek a solution. We talk say, okay, make all man go get a voters card so that we fit go for election. We see how political parties dem fit unite together so that at least dem drive person wey dem no want see for power. No na say person, maybe Univers go shidon talk say, oh, Maurice Kamto don go so, Maurice Kamto yi own people dem say dey so, oh, na Univers or Cabral Libii. No, that one no be na solution. For here too, we really succeed, we don already discover am say some certain politicians dem, their main objective na for flop their belle. You go see person, e go be a member of a political party. At a given point in time, e just decide for resign. When e resign, e no fit give a reason. E go just go na for media houses dem, just try to talk say, no, my leader for my party na some bad man, na e be very, very tribalistic. That one no be na solution. We be very, very immature for this country in terms of politics. So I just tell all man say make we unite together. We get lucky say Mr. Osih Joshua, e be one of the youngest candidates dem, apart from Cabral Libii. We want say make youths dem dey show wetin wey dem be capable of doing. At least make we try for respect ourselves. Person dey wey we no even know yi political party. Yi own political party wey e be get for launch am, wey dem be throway tear gas for yi skin, na National Pro dey work on the ground. But that notwithstanding, I feel say dey so some law dey for this country wey state say dey so for person for be a presidential hopeful, e get for get at least municipal councillors dem, e get for get at least 300 signatures dem. That is 30 from every region. And if you don get all that one, e fit stand up. E fit stand up. Yeah, e fit stand up. You feel say e fit bring change? No, never in the history. That's why Papa God be send Moses for liberate Israel. If e be say be Moses, make no some other person be na. For election for that party wey dem just show am. Na me too, I no go over talk for the party because me, I no get over confidence for the party, because plenty party dem dey wey dem wan do the same thing wey dem go do am for Buda. Dem throw dem tear gas. Remember Cabral Libii for North, time e go for there for go proclaim himself like a candidate. DO for the territory deny make e no pass. Sotey up to today, the meeting never hold. So I be be shocked time I see the party dey pass. I see gendarme dem dey guide dem. I see sapeur dem around dem. I say I be dey say na kombi dem for CP dem dey pass. And e never stay wey newspaper dem be don show we paper dem for money wey their chairman dey sign am, take am for Yaoundé dey. So me, I feel say actually thing wey political party dem get for compete, leaders dem get for concentrate, na for concentrate concerning crisis for Southwest and Northwest. But how dem go concentrate if dem no join their head? Na yi I say na the topic now dem get for, dem no get for show we person wey go take chair. Dem get for show we solution dem. Start fight for solution dem. How peace go start, make am make that CPDM bring peace for Southwest and Northwest. Make now when country be quiet now, make dem show we that person now wey dem want am, make we vote for presidential election. Me, I feel say over this, me, I feel say na CPDM dey mount other that coup, dey give money for some other party dem for make dem make confusion. Make dem make confusion. Make we no dey concentrate for our focus. So me, I feel say actually if SDF know say na dem be leader, make dem organize for the first round for opposition leaders dem. We know say actually leaders dem for opposition, dem dey like, we fit kind dem, we fit identify dem. We get Joshua, we get Kamto, we get Cabral Libii. Make dem put dem for front, come on. We get Bernard Mornah. We get Bernard Mornah, we get that prophet. Prophet Franklin. Yeah, make dem stand, dem tell we now say, bon, na we dey for opposition. One time, wuna choose one man wey go represent we against CPDM. So if I sure say if e pass so, the person wey go choose am, that man no fit, that man go get support for all Cameroonians, and CPDM no fit knack that man. So na the solution that wey I dey propose am. So, and na the solution wey some other party dem get am, but as big big fish dem, and my brother say some big big fish dem dey wey dem don shidon on top some small one dem, dem no fit talk. So me, I feel say na the best way that for make am, make the regime for Yaoundé dey fall. All right. We go so so remain for inside politic. Inside this week too, na yi wey Senate people dem wear that flag, official official, and sabi say before dem be wan wear flag, one man yi name dey wey dem go ever dey talk say thank you for yi. Dem dey call yi na Senator Henry Gamse Kemende, wey na senator for SDF people dem wey cry for palava people dem wey dem dey chop for two place before dem so so shidon for inside gomna. So inside this palava, e make am for the week, 16 senator dem, all dem for CPDM, dem talk say wetin, dem go concentrate for Senate, then dem left the other office dem wey dem don dey chop salary for inside. Na for sika tanap wey SDF dey tanap for inside the week. Sabi say SDF, dem dey na only dem seven for inside upper house for country. Now, Eric, 16 people dem, 5 years dem don be for inside senator, but dem be so so get salary for different side. Two salary. That one na big thief wey dey continue for our country, wey we get for knack the iron. And sabi say on top that one, 32 other people dem wey dem dey work for under gomna, dem get different different office dem wey dem dey shidon inside. Then e mean say dem get different salary dem, more than two salary. So no na only for dem, no na only for that senator wey that dey start. So na common thing wey dey inside blood for Cameroonian dem for Yaoundé dem dey, wey dey see some minister, e be minister, e get like 10 post dem. E be manager for some company, e be lawyer, e get kind kind, e get like five salary, e get like six salary. So as that man wey dem be appoint for Conseil constitutionnel. Constitutional Council. Yes, Clément Atangana. Clément Atangana. I hear say na e be put order make dem control senator dem for that. No, but you know say before that one, na the opening day for Senate sef, Senator Henry Gamse, wey for na SDF, e stand up, e talk am. Na after that one wey e dey like say e open put their eye dem. Yes. So me, I feel say na a good, as e don start for up, me, the only thing I want am say, as e don start for up, as e don, make e continue for down. Make dem go for Senate after, when dem finish for senator dem. Minister dem. Make dem go for minister dem. When dem finish for minister dem, dem go for director dem. E no be for some country wey half of the population dey for quarter, dem no get work. A person fit get like eight posts, e get eight salary, e get six salary. All right. Yes, Mr. Ambassador, if this I limit myself from one of the outings of maybe Senate communication manager, Mr. Ngwari, last week, e try for talk say dey so that law be voted about 15 years ago, but e be promulgated just in 2012. And na why that wey dey so this year dem decide with the help of this SDF senator for put that into practice. Though I no be even buy that idea. Why? Because if at all say na law for this country, so we no get for maybe occupy two different posts with two different salaries. Normally, the conditions for person for put yi candidacy for be a senator, dem get for put am as a condition. Say, okay, you no get for occupy two posts. Or if you say you wan go in as a senator, you resign for the other. But why e be say dey so dem accept say maybe results dey come out, dem go inside parliament before dem wan identify dem, SDF man come up, e come talk about am before dem seek into that. And e no be all. Because if dem promulgate this law for 2012, ministers dem still dey wey dey occupy two posts dem. Make we look. Dem dey dem at least 39. About 39. Dem feel say dey so no other Cameroonian dey for this country wey fit occupy those posts dem too. Dem feel say na only dem dem fit chop fine. Why? Dem fit chop fat. Why this country dey so? So if I wan ask you question, if you say dem get right for back back all that money wey dem don chop am all the time? Past 5 years. According to me, CONAC get for interfere as part of corruption. Say dem get for back that money, dem don thief. Because you no fit accept for get two salaries wey you dey work for some place, no. All right, Eric, you too, you accept say make dem back, make CONAC put yi mop? CONAC go put yi mop because, you know, CONAC go put yi mop for wetin? Because na all na the very people dem. So me, the only thing wey go change this system na elections. Okay. Other thing wey dem dey do am so, eleka, magu magu magu, na only for lock our eye dem. All right. That people dem, all dem na people dem wey dem get for go prison. All dem na prisoners dem. No na anything wey dem get for back the money. All dem na prisoners dem. The people dem wey dem get salary more than 30 years, dem dey get five salary. Na thief. If you generate that money, e fit build schools dem for the country, e fit put water for our town dem, e fit send our pikin dem for school, e fit even cure our pikin dem for malaria, free malaria treatment. All right, so country people dem, na so we see country for this afternoon for Equinoxe Tori House. If you miss am now, you fit look am again for Sunday for 8:30. I wan say thank you for you, Mola Jules Nana, for your time. Thank you, Mr. Ambassador. Be together. Welcome our workers on the first So I tell dem thank you and I promise dem for continue visit dem. All right. All people dem wey dem be join we, Eric Watat, e be other people dem wey dey make am so dey see. Ledu sef sef, e be join hand for say make thing dem waka fine. Make.